Min, saya batuk-batuk, dan batuk ini menyiksaku pada malam hari. Minta solusinya Min biar sembuh. Saya ada 7 cara, dan yang terakhir paling ampuh bagi Mimin, 1 dengan madu. Coba dengan madu 2 sendok saja pada malam hari. Kedua dengan jahe, cukup 2 sendok atau 2 sium jahe campur pada minuman atau makanan. Ketiga dengan bawang putih, yang keempat dengan lemon ya. Yang kelima kunyit, kalau tidak suka kunyit kamu bisa mix saja sama jahe. Keenam dengan daun mint. Ketujuh adalah dengan memakan buah bidara. Kamu tahu nggak? Saya nggak tahu, Min. Apa penonton setia tahu apa itu bidara? Ketik tahu di komentar dan ketik tidak saja kalau tidak tahu. Jangan lupa ya subscribe.